Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne syrinx, de refleurir aux bords du matin. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses. Et par d'idolâtres peintures, à leur ombre, enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans ses peaux lumineuses, un vide d'ivresse jusqu'au soir. Je regarde au travers. Ô nymphes, regonflons des souvenirs d'hiver. Mon œil trouant légion, dardait chaque encolure immortelle, qui noie en l'onde sa brûlure, avec un cri de rage, au ciel de la forêt. Et le splendide bain de cheveux disparaît dans le clarté et les frissons. Oh, pierrerie. J'accours quand à mes pieds s'entrejoignent, meurtris de la langueur, goûtés à ce mal d'être deux, des dormeuses, parmi leurs seuls bras, hasardeux. Je les ravis. Désenlacés, frivole, à ce massif haï par l'ombrage frivole de rose, tarissant tout parfum au soleil, où notre ébat, au jour consumé, soit pareil. Je t'adore. Courroux des vierges, aux délices farouches du sacré fardonneux qui se glisse, pour fuir ma lèvre en feu, buvant comme un éclair tressaille la frayeur secrète de la chair. Des pieds de l'inhumaine, au cœur de la timide, que délaisse à la fois une innocence humide de larmes folles ou de voix tristes de la peur. Mon crime, c'est d'avoir gai, de vaincre ces peurs traîtresses, divisé la touffe échevelée de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés. Car, à peine j'allais cacher un rire ardent sous les replis heureux d'une seule, gardant par un doigt simple, afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume. La petite naïve, et ne rougissant pas, que de mes bras, défaits par de vagues trépas, cette proie à jamais ingrate se délivre. sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre,